Dipor jora rok swngna, o nokphang dara ano phone khai ringhorkha, ano rok carol tongo khana kisa nwng phaidi, manjak phaidi, music rok kisa tamlai ano twi phaidi hinwi, aboni bisingtwi kheno ang sokphaimani. Hwnkhe rwchapmani hinwi bo uansukjakya, plus sob chongjakya wngkha babi maya ta. Haiphano je kwcham aigwrok kisa misa rwchapjak je muitu mansakha ang Kaitorno lobwi rwchapmani. Tongthai tongo ani khao, Jisu nwng achai phaidi. Nono yachakna phan kwrwi, yapharna mungsa kwrwi. Tongthai tongo ani khao, Jisu nwng achai phaidi. Nono yachakna phan kwrwi, yapharna mungsa kwrwi. Bwkha bukchao nwng achai phaidi, ang hai songno nwng khoroksa phaidi. Langmani chati wngwino ani khapsingo nwng tongphaijadi. Tongthai tongo ani khao, Jisu nwng achai phaidi. Nono yachakna phan kwrwi, yapharna mungsa kwrwi. Rangchak rwphai ani mungsa kwrwi, satwrwi thokbo tongna bo kwrwi. Phaijao ang le nini thani, nono khulumna hwnwi. Rangchak rwphai ani mungsa kwrwi, satwrwi thokbo tongna bo kwrwi. Phaijao ang le nini thani, nono khulumna hwnwi. Tongthai tongo ani khao, Jisu nwng achai phaidi. Nono yachakna phan kwrwi, yapharna mungsa kwrwi. Bwkha bukchao nwng achai phaidi, ang hai songno nwng khoroksa phaidi. Langmani chati wngwino ani khapsingo nwng tongphaijadi. Tongthai tongo ani khao, Jisu nwng achai phaidi. Nono yachakna phan phan kwrwi, yapharna mungsa kwrwi, yapharna mungsa kwrwi, yapharna mungsa kwrwi. Hambai. Belai belai khe hambai. Chwng joto pal khe yapha kholobwi hai hai. Hambai. Chwngno khwnatok khe rwchabwi thangmani bagwi belai kokthai rok, khorang rok bai khe gwdaljak khlaiwi rwchap thangmani bagwi bini nukhung tei bini sak langmano Kaitor hamari khlai teibo phainai salobo. Hakhe phaidi o jorao chwng elemi ni kok sanani swkang chini saklaimung bwskangni o Christmas taklaini convener ang bono jora rwno kisa bwskangni sajaknai tongmarok tamo tamo khlaijaknai tongkha abo kisa chwng detail chwng khnalaino. Aboni ulo chwng surima phasing thanglaino, aboni bagwi tini nukhung kaisani ba. Aboni bagwi chwng announce khlaipaimani ukulukno chini nukhung nokphangno jora rwnai bo tiyar wngwi tongthung. Nogo hapiliya na. Jotono no sanja kaham. Teisa phan khe hwnwi sanja kaham. Hambai chini Kaitorno, obo hai khe chwngno belai naithotok, tongthotok, obo hai khlaiwi chwngno jora rwi tongmani bagwi. Aboni bagwi belai belai hambai. Teibo hambai rwo obo hai kheno tinini panda twiphang. Bishes khlaiwi chini panda program hwnkha khe je chongjak tongnai, bo tini oro sokphai manliya. Haiphano boni jagao chini deacon obo hai khe panda twijulkha, belai naithok khe panda twijulwi tongmani bagwi bono bo belai belai hambai rwo. Teibo hambai rwo ang program saklainani swkang tini oro joto phaimanjak phainai. O nukhung bai kobokjagwi chini nograirok kwrwng kwrwng jagani obo hai khe phaiwi chini o pandao mwchang rw phaimani bagwi borok norokno bo paiphlaiya ani chini mothani wngwi ta ani sak baithangni wngwi belai belai no hambai rwo. Teibo hambai rwo, obo hai kheno bishes khlai tini o nukhung, obo hai kheno naithotok khlaiwi o Carol pandano chwngno yachak songmani bisingtwi tei kwbangma obo hai khe naithok khe chwngno jugali rwui obo hai khe panda khlaimani bagwi borokno bo belai belai hambai rwo. Teibo hambai rwna muchungkha, obo hai kheno tini o pandao phai manjaknai chini o parani wngwi. Tei o nok gana gini para amchaini joto phai manjak phainairokno bo obo hai kheno o pandao phai manjakmani bagwi norokno bo belai belai no hambai rwo. Obo hai kheno teibo ang kobogwi kwlangnani muchungkha o Carol pandani bisingtwi khe chini bwskang chwng je Carol khlai tonglaimani chini bwskang Christmas 25 December abono nasigwi chwng Carol panda khlailai tongo. Aboni bagwi tini o se chwng amswk khe tongthok laiwi mano hwnkha khe bwskangni Christmas 25 December o chwng teibo tongthoknai, teibo khwnatok khwnatok rwchapmung khwnanai, mwsamung nuknai. Aboni bagwi ang tini o kobogwi kwlangnani muchungo tini oro joto phai manjaknai, o gana ginini, o para amchaini noksa nok arirok. Tini oro yang kwbangma achukjakrok tongo, borokno ang koboknani muchungo. Chini mothani wngwi, ei je ang tini convener hisabe norokno kha kaham bai khe ang norokno invite khlaio. Bwskangni o Christmas 25 December Sangrom sal, bwskangni Sangrom sal, tei Brihaspatibar, a salo jotono abo hai khe phaiwi a Christmas pandao manjak phainani bagwi ang mothani wngwi tei convener hisabe norok jotono no kha kaham bai khe kobokjao. Phaidi norok nobo chwng obo hai kheno yachak soknai. Obo hai kheno phaidi chwng tinini panda to kaham kheno chwng choli tongkha chini je oro chongjak tongma hai kheno chwng chini je speaker bobo phai sokpaikha chini sir yang bwskango achukjak, bono bo belai belai hambai. Jephru ang bono phone bai kok salai phuru abo hai kheno bo jora no yachagwi namani bagwi abo hai kheno tini o bo phai sokpaimani bagwi bono bo belai belai hambai. Chini mothani wngwi tei ani sak baithangni wngwi bo bono belai belai kha kaham bai khe hambai rwo. Phaidi o jora chwng chini bwskangni panda bwtangrokno chwng kisa khwnaina halaina haino hai. Tini chini Carol waidok abo hai khe chengjagwi tongo. Tai kaisa chini Carol tongkho, wai chini Carol tongmani. Obono paithak bwskangni 22 tarik abo hai khe chini Carol tei kaisa tongo. 22 tarik abo hwnkhe khe chini Carol group rok hwnkhe khe chini yang Dongoipha group. Dongoipha group tei a Carol no Dongoipha group ni wngwi aro Carol yachaknairok kisa ang bumung sai rwsio. Aro khorok chinwi tongo, khorok chinwi borok. Aro o first o tongo chini takhuk okra chini mama Dosrot, tai Bishnu, takhuk Bishnu, bukhuk okra Phul Kumari, Abel, tai Bishu, Susanto, tai Krishna, chini mama Krishna, tai takhuk Sukurai, Sukurai tu, tai Bishu Lakshmi, chini nana, tai chini Phorma Dikon Budrai, tei Somen, tei paithago tei kaisa chini Moi Sori. Abo hai khe khorok chinwi nukhungno twiwi Carol panda khlaijaknai bwskangni 22 tarik. Tei a pandano, a bwskangni Carol pandano twi dulnai panda twiphango tongo Dikon Posram, chini mothani president, tei rwchapmung Carol bodolrok, tei saichung khe rwchapnai tongo Dikon Sandai, tei elemi tongo Kaitorni kok kwthang sanai Reverend Kishore Kumar, President TBCO. Abo hai khe chini paithakni Carol-o chini belaino kwpal kaham hwnwi mano, chini TBCO ni President bo phainai aphuru Kaitorni kokno bo sapainai. Aboni bagwi bwskangni Carol 22 tarigo bo kebo phano koroi yaui jotono no manjaknani bagwi ang jotono no kha bai khuk baino kobogo. Abo hai khe chwng abono last chini taklai bisi 2025 ni last Carol. Aboni bagwi chwng tini o je tongthokmani hai khe aphuru teibo tongthoknai, aphuru tongthokmani slai teibo Christmas o chwng tongthoknai. Aboni bagwi jotono chwng khatung khaja khlaiwi manjaknani bagwi jotono no kobokjao. Abono chini bwskangni saklaijaknai hwnkhe, tei kaisa saklaijaknai hwnkha khe, chini bwskangni Christmas no twiwi chini mothani kwbangma decoration khlaijaknai tongo. Aboni bagwi chwng khwnao, jotono no ang koinani muchungo mothani okra chakra chwng khwnani bisingo no motamuti chwng decoration je bairani no chwng khlai manani bagwi jotono no koio chwng khwnani salo khlailaino pal baksa khlaino, aboni bagwi jotono chwng pal baksa khe phailai jabai. Aswkno hambai, haino hai chini panda twiphangno jora yaphar phiro. Hambai chini convener no, hakhe phaidi chwng tabuk ang o jora chini nokphangno jora rwo, bini saklaijaknai tongmarok, kok kwcharjaknai tongmarok tei surijaknai tongmarokno sanani bagwi phaidi chwng pal khe surilaino. Hambai jotono haino hai surijaknai hwnkhe belai kaham chini nukhungo takswk jora, chini nokni babu bo kwrak, ma bo kwrak, ang bo kwrak, jotono kwrak kaham. Kahamni bagwi hambai rwlaiano. Tabukhe jora ang ma babuni bo seba khaina nangya kho, sori hamya rok hinwi na. Kaitor hamjagwi naikhlai tongo chini nukhungno. Hwnkhe teibo suri di chwng obo hai kheno teibo naithothok khe tongwi thangwi manani Kaitor bai. Taklaio surijaknaini kwcharo ang kok kisa ma sasinai khe. Group ni ongkhorwi nai sasong carol khainani hinwi uansukmani hwnkha hwnkhe carol o rang swbaimani a rang no Christmas o thangwi tonwi rwsinai hinwi uansukmani. Kaisa carol khaina khe minimum 10,000 rok bai. Hwnkhe abono ang thangwi aro add khainani uansukmani. Hwnkhe hinlaikhe abo o Juda Iskariot hai sasong khagwi khakjakma hai wngwi thango buini bwskango carol khaiya hwnkhe. Hwnkhe carol khlai laiya no. Hwnkhe cha bai muri phano chari lai, hwnkhe cha bai muri cha laina hwnkhe bo nogo thangwi tei waisa mai chainani hwnkhe no uansugwi phaio khe abo hwnkhe bo wngya kho. Hwnkhe mai chari laisana hinwi uansuk laikha abo hai. Aboni bagwi kebo chini Dangaipha group rokno ang norok obo hai rok phano ta uansuk di, bole tongba obo hai khlai rok hinwi ta uansuk di, ani uansukmano juda. Phunukna bagwi ya, mo phunukma khe bwkhani se phaio. Norok kubuino nai nai di, bwkhao tongthokma tongkhe abo saka ma peplao phunukma ya abo, abo se. Aboni bagwi norok suri di, ang teibo motha bai kwrwng tongmanani, motha bo ano nangjaknani, ang bo motha bai nangjaknani, abo hai halok wngwi tongthun, abo se Kaitor thani suri di. Ani bwsa masa tongo, tabuk jora kaham, kok khnanai, porinai, abo hai. Hwnkhe uansugwi naimani abo joto gift abo hai. Ani je chakrini purpose o ang je khlai phaimani, ang suri khe manya, tabuk jora abo hai kwrwi kho. Ani dol rok ang bai baksa challenge khlai lai. Nwng khe bahai man, tabuk sakai kok kotor hai gari bo pai mano, nok bo tang mano, chwng khe nok bo tang maya kho, gari bo pai manya kho. Nwng khe boroni man? Hwnkhe ang o Elambakni a giyan rokno borokno sa ta. Elambago chwng porikha hwnkhe a giyan mano. A giyan ni hoitano nini joto nukhung naithogwi phainai. Nok bisingo kuna kuna o naithokjaknai, sajokjaknai rok a knowledge rok nini thani phainai. Mane aborokno muitu mani sai khna rw. Hwnkhe borok khe tini khna khe khna paithang abo hai rok wngkhe bwkhao soya ta. Hwnkhe mo joto nugwi tongmani norok abo Elambakni knowledge abo hai. Hambai aswk wngthun, o jorano haino hai twiphangno yaphario, surijaknai khe hambai simi se rwjaknai, kebo sori hamya kwrwi a kok se, aswkno hambai. Hakhe phadi, chwng nokphang koimani obo chwng khnakha, borokni chwng bagwi chwng hambai rwnai, chwng surinai borok jotono sak kaham tei Kaitor bai kaham kwrwng khe tongwi kwrwng manani bagwi chwng surilaino, motha bai kaham kwrwng khe kwrwngwi tongmanani bagwi surilaino. Hwnkhe bo kwcharwi kwlangkha, chwng jotono chamung chai thanglaino, panda paimani ulo kebo mai khapsa chayawi ahaino ta thangdi. Hakhe phadi chwng sak sak khorokma khe surilaino, je sajakmani no.